Magkano lakatan nyo? 90 po kilo. Ha? 90 po kilo. 90 kilo. Half lang yung hinog. Half lang. Ano po yan, tamang? Oo. Half kilo lang. Half kilo lang ba? Half kilo? Half kilo. Kasi pabilo lang. Andiyan yung pera ko sa wallet. Kilo. 40. Ma'am, 49. Nasa Malboro Red, boss. 59. Ito, pili nga sa mga laki day. Ito oh. 89 lahat. Ha? Kasama yung kopi. Kasama yung kopi ko. Ano? Kopi ko? Oo, yung malamig yun, no? Ah?